nasei ni. Quick time lekha jih khat. Na ngaichat jouse jih lha nang pe pa. Tule koi nang Jesu. Anom nom in phone na ve ding lang. Iti thu khon nau. Hitin Jesu lang. Khum louvin tao louvin. Pathen thangvah khum le chun. Pathen in na pe thong thong. Hichu chu Pathen koma kipa thusei, athanei na. The whole of praise. Luke bung 17 chang 15, 16. Pakai Jesu le aseijute, Jerusalem ajot lai in, Samaria kho ahop pa ding. Samaria kho ahop pa lai in, khopa ma hin, leprosy, mipha som ana. Akom jong neilou, tala kona chu ahung peng uva. Pipu Jesu, nei lungset un, nei lungset un ti ahi, nei sudam un ngai pon. Pipu Jesu, nei lungset un. Angaichat chu Jesu le. Adam nom ahe. Malai a, hiche khang a Bible khang a leprosy ho chu mi lah a thei lou. Phatna kiphal lou, khopa ma kon. Ahile, aman ti se Pakai Jesu. Seuvin lang thempu ho kivetsah un. Ahile, ei khat kile, ipi dinga nei sudam lou a kivetsah thei da. Nei hung khoi tengem. Ahilou le nei taopeh tengem. Ahilou le bonbeh khoi nang nei hung nu tengem ti thei. Amaho ache uva thempu ho kivetsah uva. Thempu ho adam tauve. Hallelujah. Amen. Mipha som chu, mi dalha ngam lou ho chu. Thempu ho lungkom ho, kom a lhun phat a, abonchauva dam un chu. Ei, alama khat pa chu adam thengset kihet phat chun, ahung kile in. Aw sangtah in Pathen avahchoi in. Jesu kengphang in aboh kum in. English Bible chun, worship ati, ahouvin ati. Aboh kum in, Pathen thangvah in aboh kum in chu aboh in. Ahile Pakai Jesun ipi asei a, som kisudam hilou ham. Kho hoiya um hitam, mi kho ho. Hiche Samaria mipa tailou, hung kinungle umlou hitam. Samaria mipa hin Jesun eidamsah tai ti ahet jeh a kipah. Akipah jeh a chu Jesu dalha lou a, Jesu koma kipa thu kasei chu ne. Hallelujah. Amen. Tunai ka inkote ho, kei jong kadam le Christa ahi. Kipa thu kasei ding. Kabat, kabat jing. Ipi kipa da ding. Pathen in nei le gou hoitah tah eipeh uva. Oh, Bangalore. Hom tah a. Ya, no, no, mi kisah no, mi. Building a na ga chen, mu mi lo mo. Hallelujah. Pathen thangvah in. Kei jong Pathen phatthei boh e. Hitabang chan vangpha kachan Jesu jal in. Amen. Hallelujah. Amen. Pathen kathangvah. Ken mute. Pathen koma kipa thu sei in. Akipa pen. Number one, thilpha bol ho. Then mi khat chunga thilpha ibol le, abolpa kipa, ibolpeh nanu, ibolpeh napa. Kipana chu ahivanga, kiphalam. Solchah Paul in, Pakai ama tah se, ti lah sangin ti o chan te. Hallelujah. Houbung in, tua hi thilpha kachunga nabol. Akei la mu a kabol na ka, dong mi ti nei ta, kiphalam. Ama mo Pakai la mi kipa, Pathen kathangvah. English a kon, more blessing, blessing na, more blessing. Pathen hi more. Ketan thilpha bolpa khu kipa, tin le akipa keu lou, apeh tabang bang, double a chang ni. Pathen thangvah. Amen. Leiset chunga kipa ho hi. Pathen in achate kipa, pa dinga eidei chu. Hichu ahi thilpha bol ho kipa pen, ani ahi. Pathen koma kipa thu hasei ho kipa pen. Tin le, i mihem chanpi koma kipa thu sei ding lou hi. Christian kho hi, apa kho hi. Kakipah e. Houbung ho, houbung ho. Hope Fellowship Baptist Church. Ahung thei jeh in, Pathen kathangvah e. Ahile Pathen nang kipah chu. Nangho nei kou va. I kiman khom uva. Kalhasam jong nei hetthem peh uva. Nei dop them jeh uvin. Houbung mite chunga Pakai kipa thu kasei. Kachalam ding jong. Hoitah ban, lenu ticket nei kah peh uva. Bo ka de. Ka pocket money a jong sum tampi nahet nalai houbung. Houbung chunga kakipah in, Pathen in lungchem ten Hope Fellowship Baptist Church, Pathen boh jing nang ta. Aneo lai a kanu bol. Bal keiho. Napute na kapi, na katha ti, ti sei vang. Imacha sei hih ve. Tu kal kitha tai. Mihem in ni le nai, niam niam in o. Kipa thu sei ho kipe no. Kipa thu sei. Ya, aphat na phat sei. Kakipah e. Neh le chah jong. Ya, tui tah tah ni hon. Kei le, gogo. Kei le, let cha tai. Khat chu, letcha jong akipan. Hoi pu, ei khel jong themkhat nei na sei tha. Letcha um tah le sei tha ta tam kati. Ei le Gogo jong kakipah hon. Gen jong anom in. Kei le, Gogo jong kati hung jap ji. Gogo ei lungset chu le ei pe lou. Okay, kasei, bet ka la, mo. Ka ti sei ko na liang do. Ka ngol dan, ka ngol dan, thinglhang mi kahi na lung. Ole, ka inau te nam lung jam ke. Te lha di lam ka ne. Ni khat hoi cha chu, yen lha lua. Gogo te nung lu na, hung wan na, ba ki pe bula ta, ka lunghang a ka pot na ka lha. Ina na o ta. Ka kipah in, ne na chang tu jin, te mai tia, in ka lu te ka ha ma te lu te. Kai ga tho do le, lai pi nu khun. Ne the, ka sei le, ka te hung ba, ka ne ko. Abang le ke in ne sa, ka ti cha cha. Ke na ta ne, din ta ka ti ne, ne, a ke na ki pom do ta mo. Ka loi nu ko na, themkhat de lung thao lam ta. A thao ding a chi kai. Ka bol ta chi kai ke. Ai, ko ti, I'm sorry. Ko mun tin sei ta ma sorry, ko tin sei ta in ta. Nung ka sa. La na sa lam ka ti ka kipa na nung ka sa da. Ka nung din do he. Kai ka pun, ni don la, in la, in don tem sa ki lang neo ni. La na sa ti ham. Ai, 92, 93, 94 la chu gospel action team. Manipur lai. Ma group chu chan ko kam ka chairman ka ni chu. Ka chu ka loi hon, hoi pu, action bang ka tan thon la, la bang ol ta tan sa ji. Sia tu la ha sa thon la. Ni som ni ba kong tu la, hoi ta kan sa tu sa leng ji. Ni tu ko thil bol ji khat de. La ni ba ta. Ole ki te ni pa ni ta. Ka sa. Ale. Ji ka nei masang a chu ka naote nunga chu a ji nei ho, ka ji nei masang a. Maicham ka sem jong leu la ka sa ha ji lou. One, two, three, ta Jesu nei lou ka pat lou, walls ka lou, cross ka tai na. Ana, ana tua vang ko, ka ji lou, la sa thi mai lou, a lunglut lou ai. Ka na thi lou ma ka ko na. To ka loi nu la ka sa de, ama vang thi le hi, ai vang lung a lunglut ka ti. Ka na to, chu ba ma thi ma. Ka lung thi ma, chu ti ko. Ai pa cha tha na chu ta, chu ti ko. Ka ga ti ka lung thi ma. Ko la thi na. Ma lunglut ja ka sa sa. Ka ni la. Lam leu kit he. Ka ga ni la ka lam leu kit he. Ayo le te ni nu pa ho kitu he te khao ta ta. Kipa thusei. Pakai, ka kipah nu le pa nei. Chate neipe, insah inham neipe. Ka kipa thusei, sei ho hi. Athum sangin Pathen phatthei boh jo. Eiho tamjo chu thua pat a demand a kima. Pakai tu sun nung kei nei beng o. Jan ti la Pakai tu jan nei beng ti no. Tu Pathen ni chou kidal dan dan na. Pakai Pakai ko ka hang o ti dan dan. Kipa chu ta lou chu. Pachat khom khom de. Pathen ni jong pachat de. Amen. Pathen ni jong kipa thusei da ta de chu. Thumna kipa chat tu ding ahi. Thessalonica khatna. Bung 2 chang 10. Chai sei nai. Rom bung 13 chang 3. Thilpha bol in chutile pachat chang. Mihem khat i pachat pa. Eiho, i kicham e. Boi, na la sa sa e, ka ngai na. Na sa ki na pha. Ki na mi ki pa. Jou lam a ni le ka ti. Saitha, Saitha, Mamit District. 2001. Kati ka ti. 2005 ni ta kati ka ti. Mizoram a hi mi pachat hi. Lusei pa ka tho chu ji lou dan jong le. Ale, ka naopa hi. Te ui tu pa ka tho chu. Lusei pa na, a ji pa. Ale, in dang mu chu, kai le na. Min enge, ka min chu Lena ka nia ka ti chu. Ka min lang ka lung pha na ka khel. Lena. Oh, i min enge, ka min chu Lena ka nia. Ka, i min chu sa lu chu. 2001 a chu ti ka hoi, thu na lai da ne chu. Ka Lena, i min chu a tha ka. Oh, ani mo. Ka bong chu sa ki ta. Ale, Nang masat sangin, Mizo pa chu na thei ta me, a chu ka hi sa chu me. Ka ti, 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 ta ka tho, ka nao pa chu. Ka so do di, di, ha ga. A te la, pa te ki sa ta la ka. A tai chu, mo. Ka hit lou reng reng a, ti a ka na. Reng reng chu mo a chu ka ti. Ei mi sa lou. Yo, ei mi ho chu la, mi la to ni pau to. Mi jong chu la. Ni tho chu la, tho la. Ka bol ka pi. Tuni, ko ka phat na, ka phat lou. Ko ka jom ka chu lam ka he lou chu la. Ni kisei kisam. Tio pau chu nang kichep nang ta mo, kitun ki nu ma. Kei ka tho dan chu, chutabang thim dan chu chu. Mi jong tong si chem lu chu mo, tio. Mo. Am dan chu kile do le ata ta do. Ko ka chu ham, ka chu la. Ko ka ne tam, ka ne lo ham, ka ba. Iti dan. Ai wa mo chu ni pa ta ka thim dan dan pa ni ka tha. Sailou a, ni kuma, Durgapur, is gonna last, last. Ni pi chu thip thip jing na. Ako ka pa, brother. Ipi a na ka sa ni ho thip thip. Brother. Churachandpur ni ho thip. Angai nung le thip thip. Ni ham. Ni lu sei ke sa ngai nung le ko le wa. Lam ti chu na yo ti ngai nung le. Ni pe lo. Amen ti ong. I sot nong lo, i pachat. Ni khat hun kai, i khat tang kai. Wa, pui pu ti lam hung ko ni. A ki nam to, i la nung kai lo tam le. Ni pu ti sa na ko ki ko. I pau, i pau na. Satan, Satan nung lungkham te ka. A lo hung se ko. Ki dang e, hung ti ko ha. Hei, kui pu ti da, do ko. Ni the chu an sal pi khan. Hei. Ata, henu, hepi. Nung kikhop jou nalai ding, kichibai u te ka kichu jo ni bol da bol lou lou. Lakh khat na liu. Kichu ken ka tu. Ko ku nung. Ai bol ni, oh. Bol tu ma mo mu ti. No, ei ni ni ye wa, ki hon kilo na ka tu. Hello, nung kai tu ba. Nang tu jingkah na kon na chu anu ta, kipa chu na. Kipa hila, tong thei ta lou na. Politician kan na, tu na ani ko ngai. Kipa. Ata, ni pa ta na. Sa ga tu lo, mo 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 na. Kipa pang mo. Le le na. Sa kon na pa. Ati kon na smart. Ata, jini ni ta. Oh, bul ham kahi sa chu, sorry. Angai nu ka mangai dam ka thu ne. I'm sorry. Ati kon na hi smart. Kei ki kon na, ki dom tai. Kei le, kon dam la dan, aga hom tho dan, sa ni le. Ati nau ki hom lung ki he he bang ki. Kei chu e ham he lung na. Ki dam a phat la dan chu. Ki dam. Ngai lu ta bo chu ne. Nang ji Pathen ta. Pathen ta. Ni nang ga ding ba. E pastor pa. E ding a ka pu te. Yang. Sabol ding le, sigil me ding kai. Ka jinu in ko te na ka chile, ku to, sabol ding, kei chu cha kai poi. Ko ya, ka pu te. Yang, la yang te, kin a nei te bou chu cha ka he. Pele sa ka che la ka. Hale, nei da da be che la ta. Yang, bian ho ka ka chok te a thing ka ka tu ka ka bo. Nom ta ka. Tu cha ka tu. Na cha nu tu chen ka hin, pa ta nei da le tu na ni. Ka ki sei do na. Ve le tu. Tu pa ki lo mai. Na. Akiban dan smart the. Hung nei vang vang le hoi. Ago na lai ki hoi be ta. Ato ago. Isa ka te ba hoi mo chu. Ago le ta mo ka kum na. Kum kha ni din. Kum som di le kum ye kum thum a bo ba le ta. Ai ba. Ai na lai. Si ka bang pastor. Hung nei. Pha ipi ma Pathen thangvah lang. Amen. Tu Pathen thangvah. Amen. Hile tu chunga kidang kasa ka di. Ni thum, ni li kom chunga. Houbung member ho, mi sei sei khat cha ka da. Mi sei sei le, kei mi sei sei ha ka ka. Ka de na ding ti cho. Ka kidang ti. Ai ma nga ka hun ne te ni, ka pu le ka pi. Houbung member khat cha sei sei lo, a sei khat so ke. Tile, nidang a ana tohkhompi jouse asei ta. Kalunghang a, ipa kasei. Nangni hi, mi nasei sei lai a chu, nakhankho na, tun khang hon tahi ding kati. Pinu ko. Atong sei sei dong kinei talou hi. Ti chu, amani mi asei sei le pa kata. Hitobang, Pakai lhacha ipi, Pathen thangvah na. Houbung secretary pa hoilang ngen a. Ne kang ding o. Ama hi, kei chun, ame hoiya kichai tam kati. Lama lan sa tu, wow, wow, wow. Apa, be sai bo chu. Ila, oi pu el ngam boi kai. Oi, phone a va ham kati la phone choi. Abana, Ucha, kasu pa an jo kila. No re. Adin ba ya, ai mana, kadin ba ka, kamu phan cha ba, ko ka gin sa, ko che to, kisu si kha kha. Ka ki pa. Ko bung se ko be le ko ni hi. Ko hi chu. Na. Ya hi, ai ni le ko to yen na te le ka. Na, na nga to le ko la bung ki pa. Iti, i Gmail ho ki ba ho na. Hallelujah. Ko bung se ke pa ni Pathen thangvah. Amen. Samdong ga sa. Abe sai tu. Ko no no mu sik mai ti. A su ko ja chu. Na, a su ja chu. Se houbung secretary ko ti chu. Ya. Ke na ni ti na. Ka le no ni chu. A jo ba ma i ni no ki share sa ko ni ko ya. Secretary ni ku le. Ka thei se na ka. Houbung secretary pha pha i ti ka ti thangvah na lam. Amen. Le lo ko ni lo ho. Aki ba na ti lo se ko ti pe to. Pathen thangvah na. Amen. Kipa to na ole lo ha na. Ni pa ta ti pa. Ta lo na ma ne lim lim to i ti ka. A sei bang kipa lo, i sei lo kipa lo. A de ja ni sei si ei kipa lo he. Ni ga pa ta tu yong kipa ma kipa tu ngai to. Sa no to sei la, sa la. Ala, ala. Ati la. Kan de la. Na sa chu. La. Ku di na na na. Non di na sei ma. Ke a pha chu. Ye, ada. Mi in sei se. Mi kipa na nei tiang la. Kipa pi lo ti. Mi la la mi lung ne. Ke ka lung neo ti ham. Ka lo ka ni, ni me ka mo. Au ti post ti me. Lai cha ka bo nung ti lo he. Ka gel ba pha na ko ma ka. Ni be ka sa le ti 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 ka. Lai ko ka di bo so na mo. Do ko la ka sa do ni. Ka di se se na. Sa pa na ha. Mi lo hin ka mu ti le. Ka ti em bo tu ka lo se tam. A lung ti ba si da. Mi a lo hin ti le. Lai ka bo ni. Ka lung a ma. Bo chang, mun ko len bo chang. Ka bo chang. Min ka na tu ti le, ka lung na ka. A ka te ka pi, kipa te kipa pi. Chu Bible sei he. Bible sei hi chu ya le. Pathen chan. Amen. Pathen thangvah ni. Amen. Kipa cha tu ka. Kena mi kichunga thilpha bol tin, kipa tu thil pha na. Ka topic sei dan chu, hung kival lou mai thei, ai, tan te sa a sa, ka bat ni khom khom. Kiphalam ni, nang nom ta i to. Ka kei bang kiphalam lou. Ane, company, oina, bus, Churachandpur bus. Phai, Imphal a tu, Imphal a pat Churachandpur. Bus ka to. Oina ma, khun. Ai mi nupi te si ka ka. Happy yung turo kei ka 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 to sa. Kei ka tin na. Ka tin na. Ita ka soi le le. Ki ka su bo ka. Ai, a chai chai na ka gel ko su ka tin ko ta. KCP ka le. Ei mi he. Kipa ki he lo tu la he. Happy si ko tu ni kipa am. Kipa le ta. Kipa original ho. Ai le, ka kipa ti ta mo, na thei na chu la. Ka lunggel a chu, na dong pa to, thakhat chet ni. Ani si ke na ni kipa ta lo ko ti chu. Te da ta to. Happy ni kipa ta. Na kipa ta ka ni. Na to sa ni te da ti ka lu ti mang ke ta. Ngaidam ka ta. Luk na ma ka du. Lung hang. Lung hang tu si ko ma. Hey. Mi lungthim se pa, na dim hung ke. Tiang bon hung ke. Na da. Mi si kyo na, na kipa da ham. Ko lo. Ita ko ma lungthim se, na dong na wai mo no. Ti tu ke ka. Lunghang. Ale. Tu 1999 a chun SIDBC cha kum khat hung kai. Ka kai ham ka di ham kai. Mi um chan chan hung le kan jo. Kei sponsor ni ka nei. Ni ka ni MD chai ni ka. Ka vet na kei kong a ken ti. Ka lungset behseh a sponsor khat ka pe. Ka pe jou jou a ti a hung tan ta. Kum lhung kei a chu. Lengvai ta kum. Sabon cham so. SIDBC cha ko. Sabon bela sa so chu. Kitung ni em ahi. Sei tam ngai lou. Kitung ni em. Tung lang ko ni. Chitu hitu na. Sabon jong chu dang man lou di, pon sop na sabon bang man lou. Ade, a graduate ni ang, he o ka di pek di. Pepsi ka dong ei don sa hi. Na sa thu hi. Ti ne nang kipe be na ka ti. Ama ang sa ni sei po. Ti ka pu pa na het chet di mai. Sei po. Ai le. Ani chu sei po na. Ha? Sei ko tau tu. Sei po. Sei po. Ai le. Ka gel ko. Ka lung the the. Ai bang a kum ti na hi. Bo, Bible sim an sei kit. Kei na chom na ta a ta pha, nga ho na in ni lei ko kit te, ni ka kipa ka ti tho. Mun khat a thil pha i bol tu mun khat a um tho. Pathen in a vat tho. Hallelujah. Amen. Mun khat a mi damcha khat cha i chohpeh, si damcha ni le cha i chohpeh ding kichu me. I chohpeh pa vang chu um ta lou. Mun chu um ta. Pathen a chu. Mi gilkel la ani nehsah, i gilkel pen a, mun chom beh khat a ani nehsah ding Pathen a mun sa mai. Amen. Hichu, leiset chunga ga ti ni tho. Kipa thu sei tin, i min chan di ko ma, abana kipa chan to ding. Athumna, i tilkhou to ding. Solchah bung 16, chang 24, 25. Ephesus khua hin, Apollo kiti khat, Pathen sei ding tamtah khat ahi. Amaho ka ngai, Apollo toh Paul kiti hi, thusei mi tamtah khat. Yo, society a, Pastor Lal toh Pau Thang ho toh. Min apa chat na sei thang. Thusei thei mo mo. Ale, Pathen thu asei na hin, Apollo hin. Pakai lampi asei, Pathen thu asei. Ahivang aman John Baptist ahi. Ale kikhen in Prisca le Aquila te nupa hi. Aina ko. Pakai lampi chu hoi, ta ko mu pi. Chujou chun seiphat ni lekha jihpeh lhon in. Ajing in Jerusalem a seiho koma chun, hiche seiphat ni lekha chu asol tha. Seiho koma chun. Chujou chun, Apollo ho lamkai. Agangmang tamtah aman in, houbung member tamtah apung e ti chu. Hingjing Pathen thangvah in. Tuna hi i gamsung a hi mi sudih thei ding hi ngaichat mai. I lomto thei, mi sudih thei ding ngaichat. Tu chunga hi, kei Pathen lungset chun kum 30 tabang chapang lah a hung kimang thei. Ahivang a sudih pi tamtah kum kit e. Ngem kahi, lekha themlou jong kahi. Hijongle, sopite ho, nei sudih diu kache kah a, Pakai mina welcome kabol. Oi pu, mi lah thu nasei ding chu ti. Sa behseh na ila ko na te te ti. Jong khat kapom don, khat ta ka a chu, ti bang a sa. Example. Thu nasei ding le toh ding, le sa na. Ka tapa ani na pa ko. Youth camp farewell ni lha khat nai. Town Mall a Church of Nazareth pumpi youth camp a speaker kahi chu. Hung kikhom tau chu. Thangminsei hi, tukum class 8 si. Kihen a hi, hepa, Pathen thu nasei le phaten sei den na. Ipi dinga mi nanuisat ji tam. Kei ka kigel khovah di chan. A upa chu, khatvei vei mi anui lou le, mi lungthim kihong lou chu la. A u cha ta chu ti kigel kimang, keima a thusei hon chu, kei chu study kibol. Jong chu ka ngaichat. Amen. Amen. Pathen phatthei naboh hen lang. Amen. Sei tamtah kanei. Ana sei soh kei lang. Sot val kit. Christian hinkho. Apoimo khat chu ipi ham itile number one. Mi chunga thempu. Ahi. Naote ho, camper ho, kei ho, nei ve so kei ho, camper si. Nei ve ko, ko lam kei ko, ko na ki mai ko, ai mo tu khang ko, su khang su khang. Su chang su ki hui ta. Nang ve ko, nei ve ko, I pen thah jou a, i nen dong ne. Atu sei themkhat i ngap ding na. I pen thah jou a, chonset masat pen ipi ham. Ne do le, tu jing ka mata jing thah. Poi ti ti. I pen thah jou a, chonset masat pen ipi ham. Sei bo. Camper ho dan kasei. I pen thah jou a chonset masat pen chu ipi ham. Nute ho ne lou a. Hiche tu sun topic hi akhum pha de. Abel si ne ta ko si. Mihem i pen thah jou a. Chonset masat pen chu ipi ham. Pen thah masang. Hoi mun nang seo. Nang gel nang seo. Khang khol san a, mu ba na. Ka mo nu ding o. Ding ka mo. Ding ka mo. Ha? Ile sa. Nang ho la nang ho. Hello, lu chu nei lo. Mai nang la. I pen thah jou a chonset masat pen chu ipi ham. Taona lhasam. Ha? Taona lhasam. Taona lhasam na. Ha, nunga ho la. Nunga pate ho, nunga ho. Donbut kham, pale, donbut kham sa lo na. Donbut kham sa ko ti ko donbut te. Ni, thum, ni, nga. Mihem in chonset ibol masat pen khu. James chapter 4 verse 17. Thilpha bol ji hi a, abol lou chu chonset. Bol ding man tua hi. Thilpha bol ding man. Abol lou lou chonset kiti na. Bol pha lou. Tua koi pha ni apham sia. Thilpha thilse ti koi pha chu. Na. Ahung bol pha ding kahen, kathei in kahung poi, ti ti na phat damo. Damo. Damo, damo. Kanung ti yo, ti chu, chonset. Na, iti in, iti kaneh le phalou, kaneh lou le pha ahi. Hena sa sa neh pa chu chonset. I pen thah jou a, chu don khu chonset hilou. Hile, don thah moi chonset hilou. Khamite i neh kit chu chonset hilou. Hiche masanga ase chu apha hena i bol lou pa. Hia chu ju kidon kit chu. Hia chu kidon kit lou. Amen. Amen. Ni ngai mo. Amen. Na, achaina. Akum kha na chu, kum kha na. I pen thah jou a, i melma masapen chu koi ham. David dinga Goliath. I pen thah jou a, i melma masapen koi ham. Chapang ho sei vo. Ha? Satan. Nungah ho sei vo. Hemna golnung ho sei vo. Sei ta, sei ta. I pen thah jou a, i melma masapen koi ham. Ima na. Ima. Koi ham ga ding mo. Koi ham te. Koi ham te ji ji na. Chapa chunglam si si. Aji um lou. Mami number 7, 1995 na, sija ka chi nau. Camp ko bon. Children camp. Bang ngai hi, poster ha tha ti ta. Iti mi lim chu ka nai. Ti tai, a ki se mo, Satan da ma nga se ma diu su. Ta ta na man se. Chu cheng chu si mai, Vo Pakai, no bung mi te ki pho to to. A bol ki jo se, ei mo ta ve. Am dan chu mi ni cho si ke Satan ding. Am dan chu Satan mong lo ta. Satan ni, no bung mi te ki pho. A bol ki jo si ei mo. Satan no no no. Ko bu ba mo lo. I pen thah jou a, i melma masapen chu i tahsa ngaichat. Paul in, ka tahsa ngaichat puma, cross a ka khetbeh ahi chu. Jesu na khetbeh pa chu, Kha, ama akhet be kit chu, thilesa, aphung achang, anam hina chu akhet be chu. Hiche jouse chu, Jesu Christa jal in ka ba ka ngaito ti thei pa chu, akikhet be chu. Tua mi pengthah chang lou, Pakai ei ngaidam tai ta, ju jong khen chom lou, tina, talap jong khen lou, tai chu. Khai jong khen lou, gol jong khen lou, gol jong khen lou. Ana thei jouse khen be lou va. Akilah lah a. Nge ho hi. Christian ho ngal le ho. I melma masapen chu eima ngaichat. As a Paul in, I die every day. Nisin kathi ti ho ti nam tin ko se kabol poi ti. Hallelujah. Amen. I melma masapen chu kahai kit a poi ta. Itahsa ngaichat. Nasemtu, ajou ho chu apao gama, nisa banga vah thei. Koima ajou, ama tahsa ngaichat jou ho chu, Christian kho dinga hatpen ho ahi. Ajou ho. Ajou ho bou kipah ding ahi. Christian pha jou ho chu Pakai kom hung tin na, kipah pen. Pathen loupina chang ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Aneo ho na kasei hi. Alen hon tong, nahet lou vang na. Hon, kipa thu sei ding, abana, kipachat to ding, boi, nalasah mi, he o, nathilbol hoi e, insung venga jong kipachat le pha. Ti khan hi, maicham kan sem. Kaji kacha ti, kanu kapa ti, hou ta hou se. Katao le, tao thei talou. Vanung kapa ti, amen. Akei se, se, chu kachuti ka. Kapona. Ajinga vang chu kakhel. Kakhel tao te. Apa, hepa. Tuchan neidampi kati pa e. Henu neidampi kati. Kala, la le bun hon ji hon na. Neitaopi kia kia. Kem ku sei kati, henu hepa. Nang jen Pathen kathangvah kati. Tong thion ta. Nal va son ta. Kajinu kan pa ka cha tong thei pi ta he. Khuloi loi ye. Ku se vei do. Aneo pen chan gei kan pa ka na kong tao chu. Kei chu bel ni katao, kichai lou lai lou. Ha pa na katao. Kei chu te kan pa sa pha na chu kipa, wa kipa pha na chu. Tao chai thei. Minu mipa, insung maicham a chate pho le hin be. Achom le apho. Abang khat chance la na ne a khut cha tun kit le. Akit te maicham thil chate lau thei talou. Ani ni khat ni. Ajinu pa ba. Khu ko. Ko ka ta ko. Au, ka dam he. Dam le ta. Ka ki wa ka khet dia ka lung hai. Ka ki ki se be hai. Ka lom dai. Beka, beka. Ka ki be na. Wow. Da lo ati ai. Khu ko. Ai, ka ta. Khu ko. Sa sa ta. Acha, thena ka lo ji. Ei ka thoi te. Ka jing jing ka kan. Ang to, ka to phat nung ngai ko ba. Hepa, ni pa ta ni. Hallelujah. Kum ki je pa nai te. Oh, ko ba ta ka. Kan ti ba. Oh, acha bi ke to ka. Hepa, ni na nga ki kem ko se ka. Ken nei pi pi le, ka chate kun le, khai hin ja. Pa ki khon neu le ta. Na, tha sa sa. Amen, ka che thua. Tui lum o ma, ke ka tha i mu tho. Nang na lim lim ta ka le le. Nang na sit sit ta ki te na hoi na. Ka nu ma lai nei mu lo sa. Ako ti lo le, pa ta ho se la mo ni. Ka nungah lai Rose pa namtui nei ta. Atua hi e bola nei bola. Anang, na nungah lai Rose pa na tua aling nei ta ai la. Kipa cha tu pha. Pathen in chilai hu pu. Oh. Ka ga ma man dingin Pathen na bo chin. Christian kho koi mo chi chu. Tamtah mi tunia dingin chan che tham tin, Pathen, cha cha, chan che a dingin Pathen bu, tao he. Amen.